Es inútil ocultarse tras la piel de un poema, calzarse en la incertidumbre de alguien que, siendo tú, eres otra a la vez. Como decir que esa que no eres tú, porque no lo eres, también eres tú. Como conjugar ficción y realidad para que mentira y verdad, sueño y deseo, sueño y sueño coincidan. ¿Cómo decir? Para que otra piel, otra mente, otra boca, otras manos encuentren en un verso el lugar anhelado. Como pasar del poema a la vibración del cuerpo, al suspiro contenido, al grito varado en el silencio. ¿Cómo hablar cuando toda tú entras y sales del verso sin saber si el poema te acoge o te expulsa? ¿Cómo hablar? ¿Cómo decir que escribes porque no puedes resolver tanta contradicción, tanto desencanto, tanto silencio prisionero en un bolsillo? ¿Cómo decir sí o no, sin sentir un pellizco en el alma? ¿Cómo conciliar los contrarios sin un pozo de culpa? ¿Desde dónde hablar? ¿Desde dónde? Rápidamente el tiempo ha pasado desde que encendí mi lámpara a las 9 y me senté aquí. Estoy sentada sin leer, hablar ni escribir. ¿A quién podría hablar en esta casa vacía, en esta habitación sin tiempo? ¿A quién? La imagen de mi cuerpo joven, cuando encendí mi lámpara a las 9, vino a mi encuentro despertando un perfume de cámaras cerradas y pasado placer. ¡Qué audaz placer! También trajo a mis ojos calles ahora no reconocibles, lugares de otro tiempo donde la vida ardió, teatros y cafés que una vez fueron. La imagen de mi cuerpo volvió y me trajo también memorias tristes, las penas familiares, los adioses, los sentimientos de los míos, los sentimientos apenas atendidos de los muertos. ¿Cómo pasa el tiempo? ¿Cuánto tiempo llevo aquí, encerrada, amontonando horas en el vacío? Aquí, donde al alma no le es lícito elevarse volando hacia su altura. Aquí. El envejecer de mi rostro y de mi cuerpo es la herida de un espantoso cuchillo. No tengo la menor resignación. A ti acudo, arte de la poesía, que algo entiendes de remedios
para aturdir el dolor con la fantasía y la palabra. Yo he de hacer mi confesión final desde arrancar de mi pecho la emoción, toda la verdad y todo sentimiento, y ser, tras no hacer caso al corazón, leve ceniza que se lleva el viento. Soñar un verso de alto pensamiento y puro como un ritmo de oración, y ser, tras no hacer caso al corazón, polvo, ligero sueño de un momento. Y rectar, iniciar el viaje de la transformación, metamorfosearme, pasar de la tierra al fondo de la tierra, retornar del fondo de la tierra a la tierra y volar, por fin volar, deshacer lo que ser mariposa, pájaro, morir, sí, morir. Mi reloj hace tiempo que dejó caer sus horas al negro estanque donde en remojo pongo mi alma descalza. Los minutos emigraron a paraísos perdidos, los segundos quedaron suspendidos aquí, allá, como copos de nieve. Fantasmas sin rumbo. ¿Cuántos abismos he cantado? ¿En cuántos espejos he vivido? Todos los espejos llevan mi nombre. Tú también. Tú también. La soledad espera al final de cada espejo. Tengo pájaros en los ojos y sombras y silencios. Todos tenemos silencios, silencios en que caer con el peso diario. Silencio en el que encontrar nuestros fantasmas tristes. Yo también tengo mis fantasmas en estas alcobas vacías. Todos tenemos en las noches ojos en el espejo, aguados ojos reflejando la muerte. Sí. Hay que saber morir a tiempo, ser libre para la muerte y libre en la muerte. Pero yo no soy libre en mi muerte. Tengo aún atados y torpes el alma y las alas del espíritu. Y no pienso sino que este destino devora mi razón, porque fuera mucho tenía yo que hacer.
Afuera hay sol. No es más que un sol. Pero los hombres lo miran y después cantan. Yo no sé de sol. Yo sé de sombras. Yo vivo en un paisaje de arena que no despierta, en mitad de ninguna parte, el olvido, con la mirada incrustada en la nada, sin playas ni ventanas, como pájaros muertos. Las palabras vuelan en el escenario resquebrajado, avanzan en círculos concéntricos, en mitad de la sequía. Yo tengo pájaros que vuelan sobre mis ojos. Y la calavera de un caballo dibuja la silueta de la mentira de Dios en una habitación a oscuras, donde vuelan los pájaros, donde vuelan y vuelan los pájaros. Volar, volar, volar. Cuando río, temo que una desgracia infame esté yo a punto de invocar con mi ruidosa risa. Cierro la boca entonces y digo: bienvenida a la tristeza, siempre tan cumplida y pesarosa. Bienvenida a la tristeza. Bienvenida, bienvenida a la tristeza. ¿Qué hora es? ¿Cómo saberlo? Mi reloj está vacío. Esfera pálida, sin tic-tac, tic-tac. Afuera, el tiempo sigue pasando, golpeando. Tic-tac, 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 tic-tac. Un reloj de arena es un reloj de amor. Un reloj de arena es la posibilidad infinita de ser vaciado y de ser llenado. Como me gustaría ahora mismo ser un reloj de arena, pero al revés. Sí. Iniciar el viaje hacia la transformación. Tic-tac, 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 tic-tac. Doy vueltas y vueltas, cara a cara conmigo misma. Me acerco tanto que casi me rompo, sabiendo lo que no soy. Espiral imbuida hacia adentro. Tic-tac, tic-tac. ¿Dónde estaba cuando los días no eran días iguales a días? ¿Dónde? Estoy tan cansada. Tic-tac, tic-tac. Necesito alcanzar la otra orilla. Ser libre en la muerte eterna. Olvidar. Ser pájaro. Volar. Sí, volar. Volar y volar. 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 Lo que se dice volar. Volar, volar, volar. No vuelo. No vuelo. Cada cierto tiempo me atrapan.
queman las alas. Me grapan el corazón y me apagan la luz. ¿Puede nadie vivir un simulacro permanente? He de irme. Mi cuerpo se reconoce hoy intacto en la penumbra. Mi alma se ha reconciliado por fin conmigo. Mis pasos ya no son una amenaza. He de irme. He de irme. Soledad reclama mi presencia. He de irme.